Alamut Kalesi Hasan Sabbah ve Haşhaşiler. Alamut Kalesi, Nizori İsmaili Devleti'nin ve Haşhaşiler tarikatının yönetim merkezi konumunda olan Alamut Kalesi, İran'ın Kazvin şehrine bağlı Alamut bölgesinde yer almaktadır. Kazvin, İran'ın kuzeybatısında, başkent Tahran'ın yaklaşık 100 kilometre batısında bulunur. Alamut Kalesi, Kazvin'in güneyinde, Elburz Dağları'nın eteklerinde konumlanmıştır ve Hazar Denizi'nin güneyinde yer alır. Coğrafi olarak, Alamut Kalesi dağlık ve stratejik bir konumda bulunur. Bazı kaynaklara göre Cüstaniler Kralı ve Şudan İbni Cüstan tarafından inşa ettirilmiştir. Ancak, Hasan bin Sabbah'ın 1090'larda kaleyi ele geçirerek Haşhaşilerin merkezi haline getirmesiyle önem kazanmıştır. Alamut Kalesi, tarihi ve stratejik öneme sahip bir kale olup birçok özelliği bulunmaktadır. Alamut Kalesi, dağlık bir alanda yer aldığından doğal olarak korunaklı bir konuma sahiptir. Kale, yüksek bir kayalık tepenin üzerine inşa edilmiştir ve etrafı kayalık vadilerle çevrilidir. Kaleyi saldırılara karşı savunma için avantajlı hale getirir. Kale, Selçuklu ve İsmaili mimarisi özelliklerini taşımaktadır. İsmaili mimarisinin karakteristik özelliklerinden biri olan kale içindeki yapıların gizli geçitlerle ve tünellerle birbirine bağlı olmasıdır. Alamut Kalesi, tarihsel olarak önemli bir stratejik noktadır. Yüksek bir noktada yer alması ve çevresindeki vadilerin kontrolünü sağlaması, kaleyi stratejik bir savunma noktası haline getirmiştir. Haşhaşiler ve Hasan Sabbah, Alamut Kalesi, Nizari İsmaililerin lideri Hasan Sabbah tarafından ele geçirilerek Haşhaşiler tarikatının merkezi haline getirilmiştir. Haşhaşiler, fedailerine sahte bir cennet vaadiyle kendisine bağlanan ve siyasi suikastlar düzenleyen bir tarikattı. Bu nedenle Alamut Kalesi, Haşhaşilerin faaliyetlerinin merkezi ve öğretinin yayıldığı bir yer haline gelmiştir. Hasan Sabbah, Alamut Kalesi'ni Nizari İsmaililerin lideri olarak kullanmış ve buradan Haşhaşiler tarikatının faaliyetlerini yürütmüştür. Kale, Hasan Sabbah'ın liderliğindeki Haşhaşilerin merkezi ve öğretinin yayıldığı bir yerleşim birimi haline gelmiştir. Haşhaşiler, fedailerine sahte bir cennet vaadi vererek, onları kendisine bağlamış ve siyasi suikastlar düzenlemişlerdir. Bu nedenle İngilizce'de assassination kelimesi, Haşhaşiler örgütünden türetilmiş bir terim olarak kullanılmaktadır. Alamut Kalesi, Selçuklu İmparatorluğu döneminde pek çok kez kuşatmalara maruz kalmış, ancak Hasan Sabbah ve onun halefleri tarafından başarıyla savunulmuştur. Kuşatmalar genellikle Selçuklu komutanlarının ölümü veya padişahların değişimi nedeniyle sona ermiştir. Ayrıca, bazı Selçuklu sultanları Haşhaşiler ile ittifak yapmışlardır. Ancak Alamut Kalesi'nin en büyük düşmanı Moğollar olmuştur. Moğol İmparatorluğu'nun batıya doğru genişlemesi ve İslam dünyasını istila etmesi sırasında Nizari İsmail Devleti önemli bir engel teşkil etmiştir. Hülagü Han komutasındaki Moğol ordusu, 1256 yılında Alamut Kalesi'ni ele geçirmek için bir sefer düzenlemiştir. Moğol ordusu, kaleyi kuşatmış ve uzun süren bir bombardımanın ardından kaledeki Haşhaşiler teslim olmuştur. Alamut Kalesi'nin düşüşüyle birlikte Nizari İsmail Devleti tamamen ortadan kalkmıştır. Moğollar, kaleyi yakıp yıkmış ve Haşhaşilerin neredeyse tamamını öldürmüştür. Bu olay, Haşhaşiler tarikatının sonunu işaret etmiştir. Alamut Kalesi, tarihi ve stratejik önemi olan bir yapı olmasının yanı sıra, Haşhaşiler ve Nizari İsmaililerin faaliyetlerinin merkezi olması nedeniyle de dikkate değerdir. Hasan Sabbah, Haşhaşilerin gizemli lideri. Orta Çağ'ın en gizemli ve etkili liderlerinden biri olan Hasan Sabbah, Haşhaşiler tarikatının kurucusu ve yöneticisi olarak bilinir. İran'ın Kum şehrinde doğan ve 1050 civarında yaşadığı düşünülen Hasan Sabbah, İslam dünyasının tarihinde iz bırakan bir figürdür. Hasan Sabbah, gençlik yıllarında İsmaili mezhebine bağlı bir İsmaili Müslüman olarak yetişti. İsmaili inancı, Şiilik içinde yer alan bir mezheptir ve öğretileri genellikle daha mistik ve alegorik niteliktedir.
Hasan Sabbah, İsmaili öğretilerini öğrenmek için İran'da ve Mısır'da eğitim aldı. Hasan Sabbah'ın en önemli başarısı, Alamut Kalesi'ni 1090'lı yıllarda ele geçirmesi oldu. Alamut Kalesi, Haşhaşilerin merkezi ve operasyonlarının üssü haline geldi. Hasan Sabbah, kaleyi stratejik bir şekilde kullanarak Nizari İsmililerin etkisini genişletti ve Haşhaşiler tarikatını kurdu. Hasan Sabbah'ın liderliği, sadık takipçileri ve fedailer aracılığıyla gerçekleşti. Fedailerine sahte bir cennet vaadi vererek onları kendisine bağlamayı başardı. Fedailer, kendilerini feda ederek öldürdüklerinde, öldükten sonra cennete gideceklerine inanıyorlardı. Bu inanç, fedailerin sadakatini ve bağlılığını artırdı ve Haşhaşilerin etkisini pekiştirdi. Hasan Sabbah'ın liderliği dönemin siyasi sahnesinde büyük bir etki yarattı. Haşhaşiler, siyasi liderlere, hükümdarlara ve güç odaklarına karşı gözdağı vererek etkilerini göstermeye çalıştılar. Siyasi suikastlar, Haşhaşilerin ana stratejilerinden biriydi ve bu suikastlar genellikle hedeflerine korku ve dehşet salmada başarılı oldular. Haşhaşilerin etkisi ve gücü zamanla azalmıştır. Hasan Sabbah'ın ölümü ve Moğol İmparatorluğu'nun genişlemesi, Haşhaşilerin düşüşüne yol açmıştır. Alamut Kalesi, 1256 yılında Moğollar tarafından ele geçirilerek Haşhaşilerin sonu gelmiştir. Hasan Sabbah ve Haşhaşiler, tarih boyunca gizemli ve efsanevi bir hava yaratmışlardır. Onun liderliği ve Haşhaşilerin etkisi, Orta Çağ İslam dünyasının önemli bir parçasıdır. Hasan Sabbah'ın hikayesi ve liderliği, edebiyatta, filmlerde ve popüler kültürde sık sık yer almıştır. Sonuç olarak, Hasan Sabbah, Haşhaşilerin gizemli lideri olarak tanınır. İsmaili mezhebine bağlı olan ve Alamut Kalesi'ni ele geçiren Sabbah, sadık takipçileri ve fedailer aracılığıyla etkisini genişletti. Siyasi suikastlar ve stratejik liderliğiyle dönemin siyasi sahnesinde büyük bir etki yaratmıştır. Hasan Sabbah ve Haşhaşiler, tarihin en ilginç ve gizemli figürlerinden biridir ve hala tarih ve kültür alanlarında ilgi çeken bir konudur. Haşhaşiler, Orta Çağ'da etkili bir suikast tarikatı. Orta Çağ'ın en gizemli ve ürkütücü tarikatlarından biri olan Haşhaşiler, siyasi suikastlarla ün kazanmış bir İsmaili Müslüman tarikatıdır. Haşhaşiler, Nizari İsmililerin bir kolunu temsil eder ve Hasan Sabbah liderliğinde etkili bir şekilde faaliyet göstermiştir. Haşhaşilerin tarihçesi, Hasan Sabbah'ın Alamut Kalesi'ni 1090'lı yıllarda ele geçirmesiyle başlar. Alamut Kalesi, tarikatın merkezi ve operasyonlarının temel üssü haline geldi. Haşhaşiler, fedailerine sahte bir cennet vaadi vererek onları sadakatle kendisine bağladı ve bu fedailer, hedef aldıkları kişilere suikast düzenlemek için kullanıldı. Haşhaşilerin suikastları, dönemin siyasi sahnesinde büyük bir etki yaratmıştır. Özellikle Haçlı Seferleri döneminde, Haşhaşiler batıdaki Hristiyan liderlere karşı bir tehdit oluşturmuş ve korku salmışlardır. Haşhaşiler, siyasi liderler, hükümdarlar ve diğer güç odakları üzerinde gözdağı vererek güçlerini korumaya çalışmışlardır. Haşhaşilerin suikastlarının etkisi büyük ölçüde psikolojik bir boyuta dayanır. Fedailer, kendilerini feda ederek öldürdüklerinde, öldükten sonra cennete gideceklerine inanıyorlardı. Bu cennet vaadi, fedailerin sadakatini ve bağlılığını artırmak için kullanılıyordu. Haşhaşiler, hedef aldıkları kişilere karşı korku ve dehşet atmosferi yaratmayı başardılar. Haşhaşilerin en ünlü suikastlarından biri, Moğol İmparatorluğu'nun genişlemesini durdurmaya çalışan Hülgü Han'ın, Çingiz Han'ın torunu, oğlu Muhammed Tapar'a düzenlenen suikasttır. Suikast, Moğol İmparatorluğu'na karşı bir direniş eylemi olarak görülmüş ve Haşhaşilerin cesaretini ve kararlılığını vurgulamıştır. Ancak Haşhaşilerin etkisi ve gücü zamanla azalmıştır. Alamut Kalesi, 1256 yılında Moğollar tarafından ele geçirilerek Haşhaşilerin sonu gelmiştir. Bu noktada Haşhaşiler, tarih sahnesinden silinmiş ve tarikatın varlığı sona ermiştir.
Haşhaşilerin tarih boyunca yarattığı etki ve merak, onları popüler kültürde de yansıtmıştır. Haşhaşiler ve liderleri Hasan Sabbah, edebiyatta, filmlerde ve video oyunlarında sık sık yer almıştır. Haşhaşiler, gizemli ve karmaşık yapılarıyla hala ilgi çekici bir konudur. Sonuç olarak, Haşhaşiler tarikatı, Orta Çağ'da etkili bir suikast örgütü olarak bilinir. Siyasi liderlerin ve güç odaklarının üzerinde bir korku ve dehşet atmosferi yaratmışlardır. Hasan Sabbah liderliğindeki Haşhaşiler, siyasi suikastlar ve fedailerine sahte bir cennet vaadi vererek güç kazanmışlardır. Tarih sahnesinden silinmelerine rağmen, Haşhaşiler hala tarih ve kültür alanlarında ilgi çeken bir konu olarak kalmıştır.